Au, karvased! Au! Mis te teete seal? Pesete ennast pä! Au, karvased! Tulge välja! Te pesete seal juukseid pä! Tahate ma näitan teile gloobust pä! Oh! Au! Mingid loomad olete pä! Teine neist pesete pä! Ah! Kuule! Vits, pikad ei ole kõrvad vä? Tahan ma harjan sind vä? Jou, prille! Peksa prilli, kuule! Tahan ma poleerin sul prilli vä? Ah? Tahan ma teen sulle pai vä? Mis sa tahad nüüd, ah? Mis sa tahad? In your head.